Dann schauen ma doch mal, was ma an Waffen haben. Halt. Decima Ninja Scharfschützengewehr. Bernie, der Flammenwerfer. 106. Nemme ma halt einmal den, oder? Was haben ma denn noch gekriegt? Das is der 50 Liter Hut und da haben ma einen Stepsenhut. Gesundheit plus 50. Nemme ma mal den. Und der Wanderführer-Rucksack. Der macht uns allerdings langsamer. Gut, losse ma noch den anderen. Und Hosen haben ma aa neikriegt. Allerdings haben ma noch net die passende Stufe anscheinend. Gut. Schaut doch gar nicht mal so schlecht aus. Dann geht's übers Hügelland. So, Freunde. Na ja, bis jetzt geht das ja. Aua. So, werd's ja net frech. Treffen ma den? Na. So, hat ihn schon weggefetzt. Checkpoint. So, kommt's nur her. Geht's nur her. So, grillen ma den noch und den da. Und jetzt Bossfight. Es scheint so. So, die Bügelsäge. Worden weggebügelt. Au. is da oben da, oder? Hup. So. Da war er mal. Okay, war's das? Oder geht's noch weiter? Es geht noch weiter. Da is nämlich der Checkpoint. Hoppala. So, jetzt kennen mer's wieder. Von alli Seiten. Oh. Oh, geht los. Der Bohrer. Oh. Wo is er denn? Okay, der hat schon einiges abgekriegt. So, die Rakete abwehren. Und weg is er. Aber er hat en geilen Sound gehabt. Das muss ma schon mal sagen. Au. So, kommt's noch? War leider nur einer. Haben wir da wieder so einen Transporter? Der unseren Flammenwerfer allerdings nicht gewachsen ist. Ja, das Hügelland haben wir geschafft. Großer Wanderrucksack, Astronautenhelm, Landesmeistergürtel, Flügel des Lemitus, was? Lemitus Archippus. Okay. Sehr schnell. Nehmen wir mal die Thompson, die schreckliche Schreibmaschine. Neu, was haben wir da? Qualmer. Okay. Probieren wir mal aus. Okay, und machen wir mal eine kleine Pause.